Second shot clock. Number 2, number 10, pass. 2 points. And 1 point for jersey number 20. Jersey number 0. Go ahead for three. Jersey number 8. Jersey number 10, pass. Jersey number 5. Sila sa Lucina. Two points for number 1. Two points for number 10. 55-45, by 10 points, BSP. Two points for number 0.